En este video, me gustaría mostrarte cómo deshabilitar el sonido de notificación en tu cuenta de Fiverr. Así que vamos a empezar nuestro video. En primer lugar, solo tiene que abrir su Fiverr desde su navegador. Yo simplemente lo abro desde mi navegador Chrome. Y luego en la esquina superior derecha, puedes encontrar un icono de notificación. Así que haz clic en él. Y si desea desactivar el sonido de notificación, simplemente haga clic en este icono de sonido. Ahora mismo está desactivado. Y si quieres activarlo, haz clic de nuevo. Ahora está activado. Así que de esta manera, se puede desactivar el sonido de notificación.